Lagi mamta. Ya kan? Ih, enak nih. Enak amat ini makannya. Mohon Bu. Ini buat ibu ya? Ya, silakan. Hatur nuhun, Neng. Waduh, pinternya bisa masak nih gelis ya. Ya, pinter bisa masak dadar telur sama telurnya. Bisa mau bisa masak. Oh, mohon. Nah, Cucu nanya, ih, jadi aku. Kok paling ngapa lah? Mohon dia tuh mbok. Iya anak mbok pinter masak. Kata gitu, Bo. Enak banget pinter masak. Aku ngomong gede banget. Lu tadi dimakan jadinya anak. ini anak memang rokok tadi mah. Iya lah. Teh.